Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangthote sungah mawh kimaisak nading i a thupitnate i za hi. Mawhna i cih pen ei a i mawhna hong kimaisak ding i ut mahmah hangin ah, ei tungah hong kimawhte i maisak ding pen hamsa kisa mahmah hi cih thu tuni Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin zong i thei hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho masa sungah, hih Sirak Lai Siangtho sungah bang thu mu i hi hiam cih leh, hehna le thangpaihnate in ah mawhna hi in ah a kihuai gamtatna hi ci. Tua khit teh hih mihingte in ah mawhna i bawl ciangin ah, midangte tungah mawhna i bawl ciangin ah eite in ah mawhmaisakna i piak ding a kisapna thu teltakin ah hong gen hi. Tua khit teh hih Lai Siangtho nihna sungah mi siangtho Paul in ah eite i nuntakna pen ei a ding bek a nungta hi lo in ah, mite a dingah a nungta, leitungah i nuntak laitakin mite tungah phattuamna a bawl dingin ah a nungta i hihna thu le ki-itna, mawh kimaisakna thupitna thu zong teltakin hong gen hi. Khalan Lai Siangtho sungah Pasian i a hoihna teng i mu hi. Pasian in hehhak in ah mite mawhna maisak, dikna nei, kiniamkhiatna nei, lungduai ci-in ah Pasian i vangliatnate i thei hi. Tua pen eite i etteh ding ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah bangtan vei mawhna maisak ding ci-in ah mi siangtho Peter in ah Topa Jesu kiangah dong hi. Sagih vei maisak ding ka hiam ci hi. Peter in ah sagih vei a maisak ding pen sawt sa mahmah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci, 70 mun 70 vei a ci mawk hi. Hih lai mun santakah ei leitung mite i muhna le Pasian i muhna pen kikhai, kilamdang mahmah hi. Eite khat le khat zong mawhna khiatna kibawl khak ciang a khat veina hi, a nih veina hi, a thum veina teh thuk kik ding ahi zongin, khat vei nih vei ciang maisak, a thum vei maisak zo lo cih bangin ah a ngaihsun zong tampi i om hi. Tua ahih manin Peter in ah sagih vei maisak ding cih pen tam sa mahmah hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah tawm sa mahmah hi. A tawntungin maisak ding ci-in ah na pia hi. Tua in ah hih Paunakte sungah zong en le hang, to err is human, to forgive is divine ci-in ah, mawhna khiatna pen mihing i hih manin i kam tawh, i gamtatna tawh, i lungsim tawh, hih teng tawh mawhna khiatna kibawl kha thei in ah, tua pen mihing i hih manin ah mawhna a kinei ahi hi. Ahi zongin mawh maisakna pen mihing mawkmawk ngaihsutna a kimaisak zo ding hi lo ahih manin, to forgive is divine ci-in ah, Pasian hehpihna i neih ciang bekin ah mawh maisakna kipia zo ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah mawh maisakna i piak simsim in ah ei pen Pasian nasem hi hang cih i phawk ding kisam hi. Mawh maisakna kuate tungah pia ding hi hiam cih leh, ei tungah hong mawhte tungah mawh maisakna i pia thei hi. Tua khit ciangin ah ei le ei zong mawh i kimaisak kul hi. Khat veivei ciangin ah en i mawhnate mawhsut khin napi hangin, Topa ciangin ah na mawhna kong maisak khin hi ci-in ah, pawlpi i piak, Pasian i piak aana tawh mawh maisakna pia khin ta leh, ei pen mawh nei a a kingaihsun zong om in ah, ei le ei mawh maina a ngah in ah a kingaihsun kha lo zong ki-om hi. Tua zong man lo hi. Ei le ei zong siampite na mawhna kong maisak hi cih leh mawh maina a ngah cih kiphawk ding. Midangte mawhna zong i maisak ding kul a, khat veivei ciangin ah mi i hih manin ei tungah mawh lote nangawn i muh, lam ngei lam pam ah i muh mi khat peuh, bawlung kuai khawng ci ni, video sung pan ah i etna, TV sung pan ah i etna, tuate nangawn zong i mit tawh kituak lote i kam tawh, ahi zongin tuate mudah in ah mawhna zong i bawl kha thei hi. Tua ahih manin ah ei tungah mawh hi ta leh, mite tungah, amau le amau midang tawh mawhna a bawlte ta leh, tuate khempeuh tungah zong mawh maisakna i piak theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tua i piakna mun ah bang tawh kigenteh ding hiam cih leh, ei tungah kimawhte i maisak kei leh ei mawhna zong vantungah i Pa Pasian maisak lo ding ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua bek tham loin vantung thungetna i nget sialsial in, Topa Jesu ngilh thungetna i nget sialsial in zong, ko tungah kimawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in ci-in ah thu i ngen hi. Tua ahih manin ei lam panin i piak theih, mawhmaina i piak kei leh ei mawhna zong kimaisak lo ding cih zong i phawk ding kisam hi. Tua bek tham lo in ah khat veivei ciangin ah ei leitung mite ahih manin ah mawhmaisakna en pia kei leng zong tua nu tua pa i mawhna a mai lo takpi ding zong i sak hun zong om thei hi. Tua pen kikhial mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in en pen mawhmaisakna i piak ding deih. Ei tungah mawh khat in ah a hong thum het kei leh, a kisik kik kei leh pen mawhmaina i piak hangin zong amah a mawhna na mai lo ding a, ei lam panin ah mawhmaina a pia kik lungnopna kingah ding in ah thupha kingah ding hi. Ahi zong amah lam panin ah kisikna takpi tawh hong thum in ah en mawhna i maisak kei leh ei tungah mawhna en i maisak zawh lohna ei a pua bekin amah pen a mawhna na mai ding Pasian maisak veve ding hi. Tua ahih manin hih lai mun santakah a kicing kisik kikna kisam hi cih zong phawk hi. Pasian in ei pen mawhmaina i piak ding zong hong deih hi mah ta leh en mawhmaina, ei tungah mawhte mawhmaina i piak zawh kei leh zong ei mawhna mai lo ding. Ahi zong tua i piak zawh lohte in ah hoihtak na kisik in thuman in na gamta na kikhel leh amau mawhna pen Pasian in na maisak veve ding hi cih zong phawk hi. Tua manin eite khat le khat khanglui ngeina khawng a kituat ciangin ah ka sih matengin ah ka sih dongin na mawhna hong maisak kei ning peuh kici kha thei hi. Tua bang i cih ciangin ah a tua ei kiangah hong thumte nangawn zong ka sih matengin hong maisak kei ning, ka sih dongin zong maisak kei ning ci-in ah mawhmaina a pia zo lo zong om thei mawk hi. Nu le pate in zong khat veivei a tate tungah tua banah mawhmaina a pia zo lo pa a si zong om thei hi. Tuate in ah mawhmaina a piak zawh loh manin ah amah kiangah mawhna a om hi zaw hi. Ahi zong a tate in ah a kisik kik lo takpi ahih leh zong a tate lam zong pan a mawhna mai tuan lo ding. Ahi zongin a tate in kisik kikna man tawh nu le pa kiangah a thum a, a kikhel nak leh nu le pa in mawhmaisakna piak loh hangin zong a tate in ah mawhmaisakna pen Pasian kiang pan na ngah veve ding hi cih zong i phawksak nuam ing. Tua manin tuni in ah Topa Jesuh in ah van gik kua gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Lungnop tawlngamna kong pia ding hi cih pen eite in ah i van gik pen bang hiam cih leh i mawhna i khialhnate in ah van gik hong suan hi. Tua bek tham lo in mite mawhna i maisak lohna zong ei a dingin ah gik penpen hi. Tua ahih manin ah a lungnop penpente i cihte in kuate hiam cih leh mawhna tawm a nei penpente le mite tungah mawhmaisakna a pia zo penpente in ah a lungnuam pen hi. Tua ahih manin ah eite in ah Topa Jesuh sungah lungnopna om hi. Kei ka puak a hak kol in ah zang hi, hong kisin un a ding ah mawhmaisakna mite tungah i piak ding le eite in ah i mawhnate pan kisik kikin mawhna i bawl nawn lo ding a thupi pen hi. Tua ahih manin ah hih theologians, lai-at siam pawlkhatte in zong leitungah a pil penpente kuate hiam a cih ciangin ah mawhna tawm a nei penpente hi na ci cih ciangin, ei leitung mite in ah pil i sakte pen en le hang, laitan nei in ah buaih degree tampi a ngahte pil kisa thei hi. Ahi zong Pasian mai-ah a pil penpente kuate hiam cih leh mawhna tawm a nei penpente hi. Bang hangin ah mawhna tawm a nei penpente a pil hiam cih leh Pasian zahtakna in pilna kipatna hi ci Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah Pasian i zahtak ciangin ah Pasian i a deih loh, a hoih loh a sia gamtatna mawhnate kibawl nawn lo ding a, tua mawhna a bawl lo penpente pen a pil penpen hi ci-in ah Pasian mai-ah a manpha pen hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-ah i zak lungdamna thute phawkin eite in ah mawhmaisakna i piak theih ahi, Pasian na i sep theihna in ah mawhmaisakna i piak theihna ahih manin ah ei tungah mawhte ahi zongin mite mawhna i maisak zawh nangin hanciam ni, tua leh i lungnuam ding hi. Tua bek tham lo in eite zong mawhna a tawm bawl penpente i hih zawh nangin hanciam ni. Ahih theih leh mawhna bawl vet kei leng a hoih pen ahih manin ah mawhna i bawl loh nadingin ah hanciam ni. Tua khit ciangin ah ei leitung mite in ah ei mawhna kimu lo in ah mite mawhna bekbek mu i hih manin, khat veivei ciangin zong i gam uk kumpite ahi zongin, i minam sung a makaite ahi zongin, amaute i a khialhna, a khialhna hi kei zong ei mit tawh a kituak lo, ei lungsim tawh a kituak lote zongah eite in ah huiphanna, mawhsakna tampi zong i nei thei. Ahi zongin ah eite in ah ei i sep ding, i bawl dingte zong i zo tuan kei kha hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho sungah amah in ah a topa kiangah a leibate a loh zawh loh manin thum in ah a topa in maisak hi mah taleh, amah tungah leibat a nei a lawmpa tungah mawhmaina pia zo lo mawk hi. Tua manin eite in i nuntaknate sungah ngaihsun hi. Mite tungah mawhmaina i piak zawh ding kisam. Tua hileh ei in zong mawhmaisakna ngah ding. Tua manin ah mite tungah itna nei ding, mawhmaisakna pia zo ding. Tua hileh mawhna a tawm bawl penpen teng a pil penpen teng hi. Mawhna i neih loh ciangin ah i lungnuam in ah, mawhna a tawm penpen teng lungnopna hi. I van dik in ah mawhna khialhnate hi a, ei mawhna le mite mawhna i maisak zawh lohna, i ciapteh penpenna, tuate in ah mawhna lian hi cih phawk in ah tuni i van dikte suahkhia in, mite i mawhnate maisak in, eite in zong i mawhnate om leh kisik kik in Pasian kiangah thum in ah, siangtho takin Topa Jesu i san theihna, siangtho pumpi in mawhna sungah om thei lo. Topa Jesu in siangtho in ah mawhna lakah om thei lo ahih manin ah, eite zong siangtho pumpi i san ding ciangin ah kisik kikna, mawhsutna i nei a, Missa biakpiakna i kipatna zongah i mawhnate kisik kik ciat hi cin mawhna kisik kikna i neihnate phawk in, tu in ah eite in ah i mawhnate pan kisik kik in, ei tua mawh khate zong i kihopih theih loh om leh hopih in ah, mawhna maisak in mi khempeuh tawh kilem in ah, Topa Jesu tawh kilem in lungnuam takin siangtho pumpi i san theihna, Topa Jesu tawh i omkhawm theihna in hanciam ni. Topa i zawhna in ah biak Topa Pasian in ei mimal khat ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi takin.